batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jami Arkanor imandar mumin, muttaki, mujahid bái boinain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó Allah tabarak wa taalar toufik loiyaré onorar muúntu házir ói giyé. Kessú zoruri hotá onorar muúntu aní diyum buliyaré. Dase acá gorir honó ekkán bec kom óile maf gorí diba. Mor báiyain, keén goittám? Añárar uggúa koumor akéri ekkán tokdir, ar akéri ekkán fáisala, akéri ekkán añárar dase ki nam hoó, zindigir ekká foóila kodom azadir. En ekkán thaimor mazé añárar koumor kessú maincé golot gorónor zoriya aijja añára hondilla fissá fori zair goi din bodin. Ekkána gorí báfiyaré sai, añárar koumor golot ar de sói hoddúr asé de híyan. Tóile aijjó báiye ki hoitó saádde zoldi gorí fúniyaré honó añára eslah ói fariyum né honó, kamiyabir rasta honó kúli fariyum né ekká zai sai. Tóile ehón dui faáñçor mazé hotágin hoiyúm. Ek nombor faáñç óilde Mog bagi adde, Mog pablikor faáñç, Mog bagir faáñç adde, Mog pablik, Mog koum adde, Mog bagir faáñçor mazé kessú hotá hoiyúm. Ar kessú Ruáingar bála manúic adde, Ruáinga koumor faáñçor mazé kessú hotá hoiyúm. Tesára nombor mazé yiánti Mistor Abu Mazi sábe ekkán kilífor mazé hoódde yá, hóboror mazé hoór buli hoiyaré, Mistor Abu Mazi sábor kilífánor mazé diyan ekkán hotá hoiyúm. Solo tóile báiyain fúni sai. Ehón añárar kessú maincé hoóde, hoóde Mog bagi loi, Mog koum loiyaré hoóde uggúa noó. Hoóde agor furan Mog asé de híin hoóde bicí gom Mog. Mog koum ziín agor asé, híin hoóde bicí gom. Hítararé yó Ruáingar dóilla zulúm gorér Mog bagi hoóde. Hoóde Mog koum loi, Mog bagi loi uggúa noó. Mog koum asé de híin bicí gom koum. Hoóde hítararé yó becá-becí zulúm gorér Mog bagiye hén hoóra. Tóile mor báiyain, kilíf ekká lamba óileyo fúinno, bicí kamiyabi tákiba. Ehón 2012 lóti aijja foijjonto, 2017 lóti aijja foijjonto Mog koumor Mog bagi, terrorist Mog bagi age lóti asé Mog koumor fúañti. Mog bagiye Arkanore azad loibolla buli Mog koumore zulúm gorér hén hoddúa. Ruáingare bicí bicí zulúm gorér hén hoilé, ar hodún ziín Mog koumor sáçe mazé manúic asé, Mog bagir sáçe ótti tará ki hoó? Hoóde Mog koumoré zulúm gorér, bana Ruáingare gorédde noó. Hén hoóra. Siyasot bicí ói giyé de. Hotáganor siyó mata kessú nosár, yián hotá hoóñikka zadde híyan. Yián kiyólla homor hotá híyan. Ehéñ, buzóni nái. Kela saitínga gorur akól aigiyói de. Hétolla buli te dase ki gorí féledde? Zirúr mazé nizar gorí diba. Hoóde Mog bagiye Mog koumoré zulúm gorér, bana Ruáingare gorédde noó. Hén hoón mani nize zirú ói zaiyaré koborot zon goi. Hotá buzó niya? Eé. Tóu héndilla Mog koumoré zulúm gorédde óile, Mog koume honó Mog bagi uggúa dóriyaré honó añárar ARSAre gosá diyé ná honó? 2017 lóti aijja foijjonto añára Ruáinga koume nizor báiyoré báiye só zagar mazé dóriyaré gosá diyé, só zagar mazé manúic mari félaiyé. Mujahidoré só zagat maijjé, só zagar mazé dóriyaré Mog bagiré gosá di félaiyé. Bormar gobormentoré gosá di félaiyé. Hone? Ruáinga koume Ruáinga koumoré. Toh Ruáinga koum hoóde híin Musolman. Ítarattú Kuran ar hádis ó asé, tobligi morkos ó asé, toblig ó asé, mosajid ó asé, madares ó asé. Kuran Córif, Buhári Córif híin ó fora. Toh Mog koumottú kiyólla, Mog koumottú modorasa yó nái, tobligi morkos ó nái, toblig goróiya bála manúic ó nái, mosóid modorasa yó nái, Buhári Córif foradde héndilla yó nái. Tóile hítarattú kolima duwá yó nái, hítara musolman no, hítara gair muslim. Gair muslim hítara hodún kafer mani jahannami koum. Hodún jahannami koum ano. Óde hítaralloi Mog bagi loi uggúa no, agor furan Mog hóde bicí gom. Hóde hítararé zulum gorér. Héen hoi ar uggúa nizoré nize zirú boni zargói diya, saitténga iya. Hé silsilar mazé homot deriya. Tái taráre de Mog bagiye zulum gorér hoór. Tará uggúa Mog bagi dóriyaré ARSAre gosá diyé de héndilla asé ná honó? Bormar gobornmentore gosá diyé de asé ná honó? Nái no. Tó Ruáingaye, Ruáingar ARSAye, ARSA hoóde íba fura Ruáinga koum. Tó Ruáingaye de asé ki nam hoó zulumoré bordac gorí nofariyaré, ze tará nizor jan mal loiyaré self defense goríbolla laimmé, zalemor zulumor difá goríbolla ze tará laimmé, héndilla báiyaindóre farar mazé lot failé, mari dóriyaré Bormar gobornmentore gosái dedde, mari dóriyaré Mog bagire gosái dedde. Mog koume de Mog bagire gosái noder, zulum gorédde hétolla, zulum gorónor baade yó. Tó Ruáingar ARSAye de honókiyóre zulum goijjé de nái, honókittú uggúa bátor dola mai háiye de nái, uggúa thiañ loi háiye de nái, uggúa sanda loiye de nái, kessú goijjé de nái. Serof tará nizor jan loi mal loiyaré lamiyaré zulumor de asé difá gorédde, self defense gorédde. Héndilla hodún báiyaindóre mor zana motabek só zagar mazé mariyaré dóriyaré tará mari félaiyé de asé Ruáinga koume, Mogoré, Mog bagire gosái diyé de asé, Bormar gobornmentore gosái diyé de asé. Tóile sóiya, Busidongor mazé, Gudam farar mazé mamela híyan goijjé. Bátor doór diyaré, bákka boitóu buwá goráiyaré, dóriyaré Bormar gobornmentore gosái di félaiyé, Bormar gobornmente kotol gorí félaiyé, guli mari mari félaiyé. Héndilla Nakkaindong hoóde híyanor mazé uggúa murubbi manúic loi, uggúa juwan fua loi, koume dóriyaré, adá mora goríyaré, de asé ki nam hoó hókumotore gosái diyé, hókumote dóri mari félaiyé. Héndilla Siddafarar mazé yá, Siddafara, Siddafara, Mondur Siddafarar mazé. Uínde Busidongor hotá hoilam de yá. Busidongot aró asé héndilla mamela. Nakkaindongot goijjé, nizor koumoré nizor koume dóriyaré Bormar gobornmentore gosái diyé, Bormar gobornmente dóri mari félaiyé. Foóila adá mora gorí félaiyé nizor koume mariyaré. Haré? Mujahéd báiyoré, nizor kolmaola báiyoré. Sóiya ítarattú madarasa yó asé, mosóit ó asé, kolima yó asé, Kuran hádis ó asé, toboliki morkos ó asé. Tóile héinla Gudam farar mazé yó héinla bátor doór diyaré manúic ín mari félaiyé, Bormar gobornmentore gosái di félaiyé, Bormar gobornmente mari félaiyé. Héndilla Siddafarar mazé uggúa héinla mujahéd báiyoré dóri adá mora gorí Bormar gobornmentore gosái diyé, Bormar gobornmente mari félaiyé. Héndilla zaiyaré ziyán Feramfuru hoór, Feramfurur mazé yó añárar koume cáñça ceçái dóriyaré añárar báiyaindóre adá mora goríyaré de asé ki nam hoó Bormar gobornmentore gosái diyé, Bormar gobornmentore dóri mari félaiyé, zogora di félaiyé, becá toziya diyaré moci mari félaiyé. Tái iín ki manúic? Kuran hádis asé de manúic, baade tobolik ola manúic, morkos asé de manúic, mosóit asé de manúic, madarasa asé de manúic, ba becá beci bála manúic ín. Teikka asé, dari asé, baade kuruta asé, Amir sáfor kuruta asé, mani dhoilla bodhoilla bahana ektiyar goijjá, nam musolman. Dhoilla bodhoilla bahana ektiyar goijjá, nam musolman. Héndilla zaiyaré Cérafarar mazé ehón goto fóru yar góthona ariya. Tóile Kilaidongiya duwát abbéye, Kilaidongiya duwát abbé, aiyaré eçé Cérafarat aiyar óiye. Kilaidongiya tabbéye Nolboinnar tabbére gosái diyé, Nolboinnar tabbére zanai diyé, Nolboinnar tabbé Mog bagi loi aiyaré Cérafarar tabbettí loiyaré giyé goi. Boddatala nizail óitiyaré e muúmen báiyor uore laánot cúru ói giyé goi, maramari fit cúru ói giyé goi. Ar kiyé hoódde noó, faijjatiya miting goríyaré gosá di félaiyé dé. Hín ki báiyain, morkosó asé dé manúic, tobolik goré dé manúic, modarasa asé dé manúic, mosóit asé dé manúic, Kuran hádis asé dé manúic, baade beca beci sarista manúic, dari asé, teikka asé, fouri asé, moulovi sáb manúic, mastor manúic, awam sáb manúic. honókkan dehá dile mottor, ó Allah, gom kuwala de manúic iín. Saiya. Héndilla Mog bagiré dóriyaré, Mog koumoré de bicí zulúm gorér hoór, Mog koum de bicí gom koum hén hoór. Mog koume uggúa Mog bagi dóriyaré Ruáingaré gosái diyé de asé né? Arsáre gosái diyé de asé né? Bormár gobormente óde Mog koumoré zulúm goijjé, hár koumoré zulúm gorér. Óine? Héndilla Bormár goborment, zalem gobormentor foujiré dóriyaré héndilla Ruáingar Arsáre gosái diyé de asé né? Saiyó ya. Koum gom honnín, hóraf honnín. Honnínor bútore adob ahlak asé, ar honnínor bútore adob ahlak nái. Urha bola zoura mikká hín dahái dómodé tuáñrare uwá. Dhun sudi foóir kóola hoiyúm de uwá. Zeçé faáñçe bana golot dóron, dhun sudi foóir kóolon hén hoóm de uwá. Ruáinga mani biyadofor gujjailla hén hoóm de uwá. Bañs ki guzori uçó de. Híyanor mukabelar mazé ekkenári onoráre buzái dómodde, kiyamot foijjonto hotá hín yad rakíba mor báiyain. Mog koum hoóde ítarattí Kuran ó nái, hádis ó nái, modorasa ó nái, mosóit ó nái, tobligi morkos ó nái. Amir sáf ó nái, moulovi sáf ó nái, muháddes sáf ó nái, baade fir sáf ó nái no. Tó Ruáinga musolman hoóde ítarattí kiyólla, Ruáinga tí kiyólla beggún asé. Te iín de beggún bála ham, edúggún bála ham goríyaré, eén gór gór tabbe kén ógilam mui? Accá, Bormár gobormente gorí félai de tabbe hoóde añára óiyi de no, saiya, ar hodún munafeke hoóde ya. Tó Bangladecót mazé ki óiyo? Eçé na Bormár gobormente Mog bagiye tuáñrare gór gór tabbe banai félaiye. WI hái zena goríyaré tuáñra tabbe goríyor dase goró. Tó Bangladecór mazé kiyólla tuáñra mujahid ókkol dóri dóri mari félo? Mattur loiyaré zibá manúic mari félaiyó, híbare maijjé dé Mog bagiye maijjé dé né? Náki Bormár gobormente maijjé dé? Ó Ruáinga koumor bála kóol óde, gom kóol óde manúic, elómdar kóol óde manúic, amir sáb kóol óde manúic, moulovi sáb kóol óde, muháddes sáb kóol óde, foóir sáb kóol óde, fir sáb kóol óde manúic, elómdar kóol óde manúic ókkol Ruáinga koumor onoráre hoómodde. Bormár mazé óna Mog Bormá terroriste tuáñrare tabbe banai félaiye, tabbe nogorí nofarór. Mog koume nogorí farer uwá tabbe. Aññí nogorí nofarídde uwá. Kiyólla aññí zirú de hétolla. Añár ahól saitthínga januarottún aró hóraf de hétolla, aññí tabbe nogorí nofarídde. Mog koume de tabbe nogorí aró farer. Bana añáttu gorá fodde, ó añáttu gorá fodde, añár ahól loi, aññí loi saitthínga goru, bolod goru loi borabor ói giyé de hétolla. Tabbe nogoríle nofare, fare. Mog koume tabbe nogorí fare de óile, tuáñttú kiyólla héngori tabbe gorá forer? 2 lak thiañ diye hoór, 3 lak thiañ diye hoór, uggúa sóol diye hoór. Tó 3 lak thiañlla uggúa sóololla fura koumor ekkán eddá goré sóolibólla manúic tíaiyé de uggúa manúic. 3 lak thiañ loi uggúa sóol loi di félaiyó de. Háre afsús. Tó héntolla héndilla de asé, Mog bagiré, Mog koume, Arkanor wozón zedún hédun thiañ dileyó, hédun cúna dileyó, Mog koume dóriyaré Mog bagiré Arsáre gosá dibó né? Héndilla militherire dóriyaré Mog koume Arsáre gosá dibó né? Tóile koum kimoti honnúa, zirú honnúa, ekkenáre báfi só sai. Zirú koum honnúa, tabbe anaçi koum honnúa, bála koum honnúa só. Fura duniyai thiañ Mog koumoré dilé, Mog koume uggúa Mog bagi dóriyaré Arsáre gosá dibó né? Uggúa militheri dóriyaré Mog koume Arsáre gosá dibó né? Nodibó, nodibó. Tó eçé tabbe nogorí tái nofarer hén hoór. Mojbur gorí félaiyé hén hoór, hodún fase hókole. No, no, tuñí mojbur óigiyoi goi de. Tuáñttú uidda diya ahól asé de. Uñíte fora ahól asé de, e uñíte fori giyoi goi de hétolla, tuáñttú ehóno uñíte nofori nofaró de. Te rifujit giyó héçe Mog koume tuáñre mojbur gorédde né? Rifuji óigiyoi goi, rifujit giyó. Héçe yó Mog koume Arsáre dóri mari félo, héen hoi tuáñre mojbur gorédde né? Héçe yó Bormár gobormente tuáñre hoódde, tuáñre mojbur gorédde ARSA re loféle mari félo. Héen hoóiyaré tuñí héçe yó tuñí mojbur ói giyói de né? Rifúzir mazé yó mojbur óiyo de né? Mattú loi dóri ARSA goríbi né, ARSA goríbi né, kaferor fúa uggúa héen hoódde yá. Jahannami uggúa héen hoódde. E mujahid báibaré. Te idúggu manúic rasta buçá dóriyaré, tuáñra Bangladecór gunda fulicoré thiañ hába hábaiyaré, salan diya boila de. Kiyólla salan diya boila Bangladecór fulice de, ARSA honnúa, Alekin honnúa, baade pablik honnúa nosiné. Toi tuñí dehái di diyaré, tuñí gúc hába hábaiyaré, tuñí Bangladecór fulicoré, edúggu manúic salan diya boila, salan kiyá diya boila, ziyólot kiyá diya boila? Edúggu manúic mari félaiyólla kiyá? Refor hoor fidiyaré, Háfez Korim sáfore kurbani gáti loiyaré, sórar mazé nizaiyaré guli kiyólla mari dila, híin Mog bagiye maijjé dé né? Bormar gobormente maijjé dé né? Bangladece maijjé dé né? Saiyó yá. Héndilla Moulovi Mohibullah sáfore, híba góror mazé aiyé dé héçe, foñtór mazé hána goijjé buli hoói, gór ekká damma golaiyaré, kil mari mari moóicára mari kiyólla félaila Moulovi sáfore? Moulovi Mohibullah sáfore tuáñra mari kiyá félaila? Héçe yó Moge Bormaye, Mog Bormar terroriste tuáñrare mojbur gorí félaiyé dé né ARSA re mari félaibólla? Tohón tolla mor báiyain, tóile Mog koumor ahól loi, tuáñra Ruáingga hoódde, Ruáingga Kuran hádis foijjó de hítarar ahól loi, mosóid modrasa besi háiyo de hítarar ahól loi, toboliki morkoz goijjó de, amir sáb kuwalaiyó de hítarar ahól loi, Mog koumor ahól loi mizan niya goillé, mizan goillé hoddúr hoóbar né? Tuáñra zirú né? Ruáingga koumor ahól zirú né? Oinno Mog koumor ahól nombor wahetor mazé. Mog koumor ahól loi, Bangali koumor ahól loi, Ruáingga koumor ahól loi mizan goillé, Ruáingga koumor ahól zirú, oinno koumor ahól nombor wahetor mazé. Óine no onoráre buzái di de, dekíyo né? Mujahidore dóri dóri diyó de tuáñra, Siddafaratti dóri mari félaiyó, dóri diyó. Feramfurutti dóri diyó, mari félaiyó. Nakkaindongotti dóri diyó, mari félaiyó. Óine Yoncongotti dóri, giya Gudamfaratti dóri diyó, mari félaiyó. Cárefaratti dóri diyó, mari félaiyó. Aró hoto dhilla lagai diyaré, hoto dhilla mamela gorór. Héndilla Mog koume Mog bagire goijjé né? Mog koum de bicí gom héen hoór. Mog bagi loi gom no, Mog bagiye zulúm gorédde onorá héen hoór. Tói héndilla zulúm taráre gorédde óile, hítara honó Mog koume Mog bagire dóriyaré ARSA re gosá diyé de asé né? Héndilla Bormar gobormente taráre zulúm gorér héen hoó. Bas guru sudá ókkole hoó de eribá. Gúca fargara di félai de eribá, zulúmore de asé bák gorí loi de eribá. Héndilla Mog koume, oinno koume Bormar militherire dóriyaré ARSA re gosá diyé de asé né? Nái. Tohón tolla añárar siyasot, añárar demak, añárar de asé buzá, abbe zirúr mazé hoijja di félaito sa. Mog koum gom hoiyaré, Mog koumor sáçe toiyaré, Mog bagir sáçe toiyaré, íte hoijja di félaito sa. Eçé yó lof faiddiya. Beca beci Mog bagi suda ókkol lof faidde dehá zar. Goru sudar fuain no diya. Goru sudar fuaindor nozoriya, akol, sóñc héndilla golot. Tói héndilla Arkanor mazé ziín roó giyé goi manúic ín gór gór tábbe báiyain. Gór gór nalaik beadob kombokto ókkol. Zodi héndilla kombokto anaçi noóito, gom maincé dóriyaré, ze hóraf maincé, dase muúmenore, mujahedore gosái der, hítare dóriyaré hé kuñçi kuñçi félano foittó né. Gom manúic de asé hoór. Hár farar mazé gom manúic asé hoór, tabbé yó asé, gom manúic yó asé. Hár tabbé hítare, ze tabbéye dase ki nam hoó mujahedore zulúm gorér, kuffaror hámla gorér, ducmonor hámla gorér. Tói héndilla dase ki nam hoó tabbé hítare gom manúic asé de ítarattú dóriyaré zogora di félano foribó né? Ze doór de hoó. Ze gom manúic kualar híte fucú fucú goré, hítattú beton tonká háibolla. Hítar loi fucú fucú uggúa. Te híte taré de mui gorómot ín gom ham. Héen hoói te ar rukí no aiyé. Kiyólla taziyór melató gom kualar de híte zaiyaré hái félé. Tar fuar melató gom kualar de híte zaiyaré hái félé. Gom manúic hoó de híte. tar loiyaré uggúa. Hé hísafe cóitan banaiyé hone, cóitanor bol hone der, cóitan har zoriya, hóraf manúic har zoriya bori zargói. Ó dhumsudi fóir kóla dugga nái. Modarasar aññí muháddes, aññí mufti sáb, aññí bor amir sáb, aññí bor murubbi sáb, aññí bor alem sáb, aññí bor mastor sáb. Héen hoói ar uggúa dhumsudi fóir kóla de hoódun nái manúic nái niya. E hítar zoriya cóitan iín bari gel goi diya. Hotá buzí né mor báiyain? Mog koum hondilla sólluk, hondilla gairot ola soóna. Uggúa Mog bagi dóriyaré mari félai de asé né? Uggúa Mog bagiré ARSA re gosá di de asé né? Uggúa militeri dóriyaré ARSA re gosá di de asé né? Te ehón Ruáingga koum de bicí bála koum hoór, iín tobolik goróiya koum, iíne miswak goré, iín teikka raké, matár mazé dari raké, baade Buhári Córif fora, Kuran Córif fora, modarasa ola, mosóit ola, mastor, daktor sáb, mastor sáb, ó baf lei. Sudukkur sáb, zutukkur sáb, zeto dhilla de asé, WY sáb, baade hoto dhilla manúic asé Ruáingga koumor bútore. Beiman fosa ókkol. Te beiman fosa iínottú ekkán akol nái de. Añárar gulami de nofúraibou. Ehón añára azadir torof kodom maijjí. E kodom ibáre kene añára hótom gorí félair. Azadir kodom de dháilli Arkanor mazé, e azadir kodom ibáre kene hótom gorí félair. Héen hoi gorusuda koume báfer né, buzér né? Gorusuda koumor bála manúic asé hoódde hítara, bura manúic híinoré hótom gorí kiyá noféler? Rifúzir mazé faileyó hána gane pablik hodúnoré ARSA hoiyaré Bangladecór gunda fulicoré thiañ hábai salan diya bor, ziyól diya bor. Uggúa maiyafuaye alekin ARSA héen hoilé, ARSA goríbi né, ARSA goríbi né hoi maiyafua mari félor. Uggúa gurafuaye ARSA alekin héen hoilé, gurafuaye mari félor. Uggúa juwan manúic loi faile taréyo baijjai baijjai mattuleré mari félor. Noóile de asé ki nam hoó zogorái dór. Hí Mog bagiye gorédde né? Tóile hí Mog koume gorédde né? Hí Bormar govormente gorédde né? Buzá zadde tóile koum ibár endilla beyadob nalaik koum duniyar mazé honó koum lot fana zaibó. Kiyólla, rifúzir mazé yó zode zar théngotte kuróil maredde óile, zar foótte kuróil mari zirúboni hótom ói zargói de óile, Arkanor bútore yó zar foótte kuróil mariyaré zirúboni hótom ói zargói de óile, e koum ibáttin nalaik anari koum duniyar mazé ar lot faa zaibó né? Ódor mazé dahái dilam diya, Mog koume tuáñra añára gorídde hé golot ham, Mog koume honó gorér né? Mog koumoré de zulúm gorér hén hoór. Mog koum loi Mog bagi loi uggúa noó, tuáñra hén hoódde noó ni? Ehón Abu Majid hoódde íbaye hoódde, ki ekkán foriyaré hoóra. Hoódde UN or fáisala dui kisímma. Hoódde ek kisím fáisala Mogor fúañti toón, Mogoré azadi di félon, Mogoré, Mogor hókumot gothón gorí don. Toi héndilla Ruáingar murubbi ókkol hoódde UN or mazé boóriye ordar híyan loi aibólla, añára Mog koumor fúañti tákiyaré zindigi goijjúm, añára loi Mog koum loi uggúa. Héen hoói Mogor fuñdor tole uñíto furi táibolla bóliyaré Ruáinga koumor murubbi ókkole bóle héçe boóriye ordar híyan loi aibólla. Toi ze tará ze murubbi ókkole Abu Majid sáb tuáñre hoóidduwa, ze murubbi ókkole ordar híyan loi aibólla intezar gorór hoór, hítara Arkanor mazé górbari gorí táibo né? Bou fuain loi Arkanor mazé táibo né? Mog koumor fúañti. Hítara de fura koumoré Mogor ceñçor tole gorí dibo hoór. Híyanolla bóliyaré entezaror mazé hé ordar híyan niyalaibólla bóliyaré tará toiyari loiyé hén hoór. Abu Majid sáb tuáñre hoóiddiya. Toi tuñí héndilla golot hotá ekkán kiyólla bair gorí dór cún mana. Toi duiyán felain hén hoór, ekkán felain de ki, zar zar hókumot tete gorón, zar zar hísabe tete tágon. Mogor híkka Mog tágon, Ruáingar híkka Ruáinga tágon. Híyano bóle de asé hotá hóborot tilaimma de tuñí hén goi foriyaré hoóra. Toi híyano ná koumoré hoibá de. Mog koumor hísabe Mog koum táibo, Ruáinga koumor hísabe Ruáinga koum táibo, alok alok héndilla uoror fáisala óibo, incáalla. Híyano ná cúndor hotá. Yián ki toóu hoór Abu Majid bái? Hoóde Ruáinga koumor murubbi ókkol boóriye de ordar loi aibólla. Añára Mogor fúañti táikkum, Mog koum loiyaré mili táikkum. Héen hoiyaré order aníbolla hoóde ítara toiyari loiyé, ítara entezaror mazé boói roiyé. Héen hoóde hotógan dhoóñr golot noó ni mor bái. Zetará order aníbo hoór, zetará ham híin gorér hoór, Mok koumor fúañti táibolla kucíc goré hoór, manúic híinor bou fuain loi hítara Arkanot táibo né? Hítara Arkanola né? Hítara Arkanot asé dé manúic né? Abu Majid sáb. Toóu Arkanor mazé nái dé manúic óile, Arkanor mazé notóiya ódde óile, hítarar hotá tuáñtte amottú translation gorí diya forer né, Abu Majid? Héndilla belen manúic, zirú maincór hotá, ze zirú ókkole fura koumoré amottú Mok Bormá terroristor ceñçot tuli aní dibo hoór, mari félaibólla. Tói éilla zirú ókkolor hotá ki tuáñre translation gorí dór atín? Híyan tuáñr golot noó ni ó bái, zikká híkka gal maro, faa maro, en gura fuain dúdilla kéla gorór bái. Yá hí? Tuñí koborot góille goi dé noó ni Abu Majid? Abu Majid, tuñí koborot góille goi dé noó ni? Tuñí koborot táiyore kéla engori hána gane koumoré torture gorór, koumoré entisar gorór, koumor demak hái felór. Ruáingga koumor dase murubbi héçe boóri nihi? Añára Mogor fúañti táijjum bili hoói order aníbolla. Ziíne boóri yó hoór híin Arkainna manúic né? Híin Arkanot asé né? Hítarar bou fuain loi Mogor fúañti tará táibo goi né? Tui hítara notáa dóile, hítara Arkainna manúic noó dóile, tui hítarar hotá kiyólla tuáñtte engori translation gorí diya forer bái? Ó dase Mok koumor plan ot dóilla né? Mok koume Mok koumoré dóriyaré gosá noder, Ruáingga koume nizor báiyoré dóri gosá diyaré mari félar. Ki goru suda? Ar hodún goru suda ókkole saái táke súrai nolo. Híin bóle gom manúic. Gom manúic asé de ítara súrai nolo ó manúiccúare. Tóile ze zaleme dóriyaré gosái der, hé zalemottún ar bor zalem noó ni? Zetará súrai nolor, hítara ó zalemottún ar ítara noó ni bor zalem? Ítarar zoriya noó ni uite mouka fadde? Eé? Zetará gom kuwala ar gom manúic asé hoór, hítarattú zalemottú manúic hári loi félano foittó né? Hári nolo dóile zalemoré sáñt gom kuwala di hítara diyé dé noó né? Tóntolla mor báiyain, Ruáinggar bútore becá-becí dhoóñr dhoóñr goru suda ókkol, mogós suda ókkol toiyar ói giyé goi. Azadi bicí duré mor báiyain. Zetará azadir ham gorér hítarattú ekkán báfa foribó de hondilla. Edúkkun mogós suda táile hókumot to honó nobonibó. Azad to honó nofaibó. Hétolla tuwai tuwai mogós suda mari féla foribó. Militeri suda de, Mok bagi suda, hín mari féla foribó. Dhun sudi foóir kóul óiya de mara foribó de foribó hámaha. Kiyólla? Hítara zoriya uitará hora fujar goi de. Dhun sudi foóir kóul óiyar fuaye zena gorédde, tabbe gorédde, duniyai bac gorí félaiyé. Mane, hóde aññí hóde muhaddes sáb lo, tuáñr fua kene ettó tabbe? Hóde aññí amir sáb lo, tuáñr fua kene ettó tabbe? Háñlar goru suda, goru suda nalayek, tor fua kene ettó tabbe? Tor fua kene ettó córabi? Tor fua kene ettó zenakur? Tor fua kene ettó maru? Háñlar nalayek. Tui dóri amir sáb koulor, tui dóri muhaddes sáb koulor, tui dóri mastor sáb koulor, tui dóri murubbi sáb koulor, háñlar goru suda nalayek kombokto. Beggín tor báiye gorér, beggín tui gorór, beggín tor fuaye gorér. Háñlar nalayek, din Islam loi kéla ódde tui no. Tottún aró beyadob nalayek honnúa asé? Ei goru sudar fua, goru suda, háñla beri sud. Tottún aró nalayek honnúa asé koumor bútore? Tor báiye zodi eto boro tabbe gorédde óile, tor fua eto boro tabbe de óile, tor dóilla beri sud murubbi duniyar mazé honnúa asé? Eé? Nam diyós tobligor amir, nam diyós muhaddes, nam diyós murubbi sáb, nam diyós mastor sáb, eé? Tottún aró beyadob nalayek duniyar mazé ar honnúa asé? Noóile tor báiye goré tabbe, noóile tor fua goré tabbe, noóile tui goró tabbe. Dabuli bai goillé tui gorór, zena goillé tui gorór, nicá goillé tui gorór, koumoré zulum goillé tui gorór. Tui hoódde aññí bála manúic, tui hoódde aññí muhaddes, tui hoódde aññí amir sáb, tui hoódde aññí mastor sáb, tui hoódde aññí murubbi sáb. Suddir nalayek kombokto ókkol. E kombokto ókkolor zoriya e mamala zeto hoto añára zirut fori zargói diye mor báiyain. Ekká diyan ekkán dhañra gorí hoiyí diwa, Kiyólla añára fura koumor bútore e burai beyadofi hín asé. Tóntolla bóliyaré onoráre ín dahái dilam dé mor báiyain. Endilla nalayek beyadob. Sailé ítare daríye tekkaiye, baade hoóde híte toblig goré, híte hoóde muhaddes sáb, híte hoóde mufti sáb, híte hoóde bor mastor sáb, híte hoóde lidar sáb, híte hoóde murubbi sáb. Mogor teiyó tábbe, tar fuaiyó tábbe, tar báiyó tábbe. Eé? Teiyó zenakur, tar fuaiyó zenakur, tar báiyó zenakur, nicákur. Ei beggín golot ham manúic hínor bútore de mor báiyain. Tótolla hínor zoriya zeto hoto borbadir mazé fori zargói de. Kiyólla murubbi zodi hóraf óile, fuaindór bafma zodi hóraf ói dile, suddo hañti ói dile, fuaine suddo hañti óibo. Bála maincór fuain bála óibo de. Tóhon tolla mor báiyain, hédin aiyó hoilam, zaillar fuain zailla óibo, aillar fuain ailla óibo. Marur fuain maru óibo, zourar fuain zoura óibo, hámaha. Íba zeto lebol thík gorí, thík gorók goi. Íte zoura de tolla tar fua zoura óiye de. Hotá híyan mani loiyó. Íte muhaddes ók goi. Íte boóti muhaddes de. Bútore híte ar lainor manúic. Híte amir sáb, dhoóñr amir sáb, tobligi amir sáb. Nobuzó? Tar fua kiyólla ettór bor zoura, tar bái kiyólla ettór bor zoura. Eé, íte de ettór murubbi sáb kólar, tó tar fua kiyólla ettór bor zoura, tar bái kiyólla ettór bor zoura, te kiyólla bor zoura, eé, tar bútore ar dhila, te Islam no mane. Tóhon tolla bóli mor báiyain hotá lamba ói zargói, añár hotá gín ekkán beggíne nocór goríyaré, fúniyaré, bálai ruzu aibá bóli toubá astakfar goríyaré,